بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. إخوان، السلام عليكم. في الحصة السابقة تكلمنا على les relais d'ordre de phase et les relais multifonctions ou bien multiservices. Donc اليوم جبت معايا هذا، c'est un relais d'ordre de phase. الى لاحظتو، c'est la marque Crouzet. ها هو كيدخل phase 1، phase 2، phase 2 et phase 3. Donc كيدخلو هنا 3 phases. Donc L1، L2، L3، وهنا les contacts. Donc هذا عنده un seul contact اللي هو 11 14. Donc 14، donc ال 11 ديال commun، ال 11، 11 c'est le commun، 12 normalement fermé، NO، NC، وال 14، 11 14 normalement ouvert، c'est-à-dire NO. Donc هذا c'est un relais d'ordre de phase اللي فيه contact واحد. Donc هذا la marque Siemens. Donc هذا c'est la marque Siemens. L'entrée des trois phases، L1، L2، L3، وفيه deux contacts à trois positions. Donc le 11، le 11، 12، 14. Donc le 11، c'est le commun. Voilà le schéma. Donc 11، 12، il est normalement fermé. 11، 14، il est normalement ouvert. Deuxième contact، le 21، 22، normalement fermé. 21، 22 et 21، 24. Donc هذا كيبان كبير. Donc حاليا كاينين نديرو les d'ordre de phase اللي هما صغار من هذا بزاف. Donc هذا c'est un relais de tension. Donc كذلك هذا il contrôle la tension entre phases et la tension entre phase et neutre. Donc les trois phases، L1، L2، L3 et le neutre. Donc هاد le réglage، c'est la tension min، ها هي U minimum، وهذه c'est la tension entre phases، c'est la tension minimum entre phase et neutre، et ça entre phase، et ça c'est la tension entre phase et neutre. Donc كذلك في الحصة السابقة كنا تكلمنا على les relais à branches. Donc كاين واحد الإضافة بغيت نضيفها في هاد les relais à branches اللي هو هادي. Donc هاد ال système هذا c'est un système qui permet de forcer le relais. Donc les contacts qui sont ouverts au repos، donc ملي كنطلعو هذا الفوق كيتسدو، و qui sont fermés كيتحلو. Donc lorsqu'on met ce relais sur la position manuelle de cette façon، donc soit يجي la tension ولا ما، soit كاينه la tension ولا ما كايناش، les contacts sont fermés. Donc في هذه الحاله les contacts qui sont maintenus toujours fermés et les fermés sont maintenus toujours ouverts. Donc contact يكون داير عنده trois positions. Donc هنا le commun، le NC et le NO. Donc ملي كنديرو هاد la position manuelle كنفورسيو les relais. Donc هذا كيتسد، كيولي ديما مسدود، وهذا ديما محلول، quel que soit l'état de la tension، soit كاينه la tension ou bien absence de tension، كيوليو ديما في هاد l'état. Donc من بعد غنشوفو علاش هضرنا على هاد الحاله. كاين l'autre type، كنهزو ليه هادي. Donc هادي الى هزيناها، donc on a fermé les contacts manuellement. Donc هنا ما بقاتش خدامه l'automatique، ولاو خدامين manuel. Donc. غنديرو un petit schéma électrique اللي غنوضحو فيها هاد الحوايج هادو. Donc on va faire le schéma électrique d'un compresseur d'une chambre froide ou bien d'un climatiseur. Donc on va commencer avec le circuit de puissance. Circuit de puissance, on va commencer par l'en-tête, غنديرو un disjoncteur magnétothermique, un contacteur, un relais thermique et on va attaquer le moteur. Donc phase 1, disjoncteur magnétothermique, contacteur, relais thermique. Donc هذا ال symbole ديال ال contacteur, هذا disjoncteur. Donc phase 3, disjoncteur magnétothermique, contacteur, relais thermique et on va attaquer le moteur. Donc هادو, donc le disjoncteur نسميوه Q1, KM1, le contacteur KM1. هنا هذا ال relais thermique غنسميوه F2 et ça, c'est le moteur. Donc ومن بعد ندوزو le circuit de commande. Donc circuit de commande, ناخدو la commande من هنا, من هاد ال phase ولا من هادو ولا من L1, L2, L3. Donc on va choisir L3, غناخدو la commande. Donc هنا on va attaquer le contact des relais thermiques 95 96. Supposons بان هذا ال moteur, c'est un moteur scroll ou bien rotatif, donc عنده un seul sens de marche. Un seul sens de marche, غنديرو هنا le relais, غنسميوه relais multifonction. ومن بعد on va attaquer le pressostat haute pression, pressostat haute pression, ومن بعد le pressostat basse pression et on va attaquer un relais à broche K1, ومن بعد غنمشيو le neutre. Donc la commande غتجي à travers le relais thermique, relais multifonction اللي هضرنا عليه, وال pressostat haute pression, pressostat basse pression et un contact et un relais pour alimenter le relais à broche. Donc هاد le relais à broche ملي غيتسد, donc il sera toujours alimenté, هاد le relais à broche. Donc من بعد عندنا un commutateur marche arrêt غنسميوه S1, وكاين عندنا un contact K1, هاد ال contact ديال K1 هذا, و on va attaquer KM1 اللي هو ال contacteur ديال ال compresseur. Donc c'est le compresseur. ومن طبيعة الحال كاين un thermostat هنا, يعني الا كانت la salle سخونه كتسد تيرموستا, الا بردات la salle ou bien la chambre froide كتحل هاد التيرموستا. و bien sûr كاينين des voyants. Donc هذا c'est un voyant KM1 كيعطي la voyant H1, يعني ال marche compresseur. وعندنا un voyant, un contact K1 défaut H2, le défaut circuit de commande. Donc كيفاش كتخدم هاد l'installation هادي؟ Donc هادو دائما, هاد les organes de sécurité دائما تيكونوا مسدودين, هما ديما مسدودين. Donc le K1 مسدود, كيتسد, كيسد هذا. Donc supposons la salle سخونه, ترموستا مسدوده, donc هذا manuel. Donc الا جينا درنا surposition on, كيت excita le contacteur, كيسد هاد ال contact هذا, كتشعل لينا هادي. Donc ملي كتشعل هادي. Donc ال circuit راه خدام normal، وهذه c'est un voyant de signalisation كتبين لينا بان ال circuit راه خدام normal. Donc en cas de défaut، مثلا تحل لينا le relais thermique، كاين une surcharge ou bien le relais multifonction ou bien كاينه haute pression او la basse pression، كي désexcita K1. Donc K1 désexcita، كيتحل هذا. ملي كيتحل هذا كيسكت. Donc هذا كتكون مسدوده، كيسكت ال compresseur وكيتسد هذا، لان هذا normalement fermé. كيتسد هذا، كتشعل لينا la lampe de signalisation défaut. Donc هذا ال relais multifonction. Donc شحال عندنا من sécurité هنا؟ الا بغينا نحسبو le nombre de شحال كاينه من sécurité هنا، donc هنا عندنا هنا وحده. هذا ال relais multifonction كيدير 14 fonctions، ها وحده وها وحده، donc شحال عندنا؟ 14، 15، 16، 17. Donc عندنا 17، les 17 sécurités في هاد la ligne هذا. Donc هذا كيفاش كيدير 14 fonctions؟ Donc كما قلنا في الحصه السابقه، هذا il contrôle l'ordre des phases وال manque des phases، وكيعبر la tension L1 L2 L1 L3 L2 L3. Donc كيعبر I max و I min، وهنا I max وهنا I min، هنا I max وهنا I min. وكذلك كيعبر la tension بين L1 neutre، L2 neutre et L3 neutre. Donc كذلك كيعبر V max، V min، V max، V min، وهنا V max، V min. Donc شحال كاين هنا؟ كاينين هنا كاينين واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، كاين هنا 12، 14، 15، donc presque 15 sécurités fonctions اللي كيدير هاد le relais. Donc l'objet ديال هادشي ما كامل وهادشي كله اللي درت، كاينين بعض les techniciens كيجي لهاد ال relais هذا، مثلا جا لقى شي sécurité من هادو قاطعه، يعني هاد le relais désexcité، هاد le voyant شاعل. Donc soit ما يكونش عنده الوقت فين يبقى يقلب على ال défaut، soit il ne sait même pas faire le diagnostic، ما يعرفش يدير diagnostic. شنو كيدير؟ كيجي كي forcer هاد ال relais بحال، donc كي forcer وتيمشي بحالو. Donc ملي كت forcer هاد ال relais بحال هكا، donc tu as éliminé هاد les sécurités كاملين. Donc هاد ال 15 ou bien 17 sécurités ت éliminaو كلهم. Donc هنا soit تجي une tension او لا ما تجيش، les contacts sont forcés. Donc هذا راه م forcé، هذا ديما مسدود. Donc توقع haute pression او la basse pression او la surcharge او la surtension او la chute de tension او لا يوقع اللي وقع، هذا ما غيتقطعش عليه الضوء لانه م forcé، وبالتالي هاد le compresseur هذا il va être endommagé. Donc الى من هاد الدرس كنبغي نوجه واحد الرساله les techniciens ديال ال froid et climatisation: il ne faut jamais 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 forcer le relais de cette façon. Donc ماشي معقول ان matériel qui coûte cher، qui coûte des millions et des millions de dirhams، وكيجي un technicien متهور وي forcer ال relais ويمشي ويخلي هادشي يتحرق، يخلي لنا هاد ال compresseur يتحرق. Le plus grave هما les installations à eau glacée، يعني الى شي sécurité من هادو مثلا ما خدمش، او la sécurité ديال le switch ديال الماء الا ما خدمش، كيمشي l'échangeur، وإلا مشى l'échangeur كيدخل الماء les compresseurs وكيتحرقوا les compresseurs. Donc و les installations à eau glacée sont très difficiles à réparer، très très difficiles et très coûteux. Donc انا كنصح. Les techniciens اللي عندهم بحال هاد les installations، كتكون la sécurité qui alimente un relais و le relais هو اللي كيتحكم في les autres organes، il ne faut jamais forcer هاد les relais هذا. Donc كنتمنى ان الرسالة ديالي تكون وصلت، ونتمنى ان هاد ال schéma هادي تكون مفهومه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة قادمة إن شاء الله. خباز عبد الفتاح يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.